Йӗпреҫ, Канаш тата Тӑвай виҫӗ кӳршӗллӗ районӑн пӗр хуйхӑ. Кунта пурӑнакансем йӗпе-сапара пылчӑк ҫӑраҫҫӗ. 21-мӗш ӗмӗрте ял ҫыннисен мӗншӗн тата кам айӑпӗпе нуша тӳснине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе килчӗ. Раҫҫей Геройӗ Леонид Константинов ҫуралнӑ Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫула 3 ҫул каяллах юсаса ҫӗнетме шантарнӑ. Кӑҫал плана кӗртсе аукцион ирттернӗ. Ӗҫсене подрядчикӑн ҫурла уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пикенмелле пулнӑ. Анчах та паянхи кун тӗлне те лару-тӑру улшӑнман-ха. Ҫапла пылчӑк ҫӑрма тивет те кунта пурӑнакансен. 60 ҫултан иртнӗ Евгения Краснова ҫул пулассине пӗлсен питӗ хавхалантӑмӑр тет. Анчах та ҫавӑнтах ир савӑнтӑмӑр пуль тесе хушса хурать. Машинсем ҫӳреймеҫ. Продавецсем апат-ҫимӗҫ турттараҫҫӗ ҫакна мӗнпе? Ваннӑпа туртаҫҫӗ. Аха, ваннӑпа туртаҫ. Машин кӗреймест. Вот ҫавӑн пек питӗ йывӑр лару-тӑру. Ҫакӑнта тепӗр ӗнтӗ питӗ савӑнтӑмӑр ҫул пулать тесе. Хоть, хоть асфальчӗ пулмасан та хоть щебенка сарса хурӗҫ пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Ҫӑкалӑх ялӗнчи ҫул тӑршшӗ 2 ҫухрӑм та 300 метр. Аукцион хыҫҫӑн ӑна сарма ПМК «Партнер» холдинг подряд организацине шанса панӑ. Паян лав вырӑнтан хускалман пулин те организаци ертӳҫи пуҫ усмасть. Ҫитес вӑхӑтра техникӑсене илсе килсе ҫул туса пама шантарать. Ку ҫула пирӗн сдавать тумалла графикпа, контракт в соответствии с графиком. Сдавать тумалла эпир ноябрьте, 5 ноября. Ҫавӑнпа пирӗн ҫак сентябрь, октябрь, 2 уйӑх пур пирӗн ҫак ҫула тума. Умра вара йӗпе-сапаллӑ кӗрхи кунсем. Подряд организацин ертӳҫине ӗненсен ҫӗнӗ ҫула уҫма, тен, эпир те юрпа пӗрле Ҫӑкалӑх ялне ҫитсе килӗпӗр. Канаш районӗнчи Вӑрӑмпуҫпа Пӗршенер ял тӑрӑхӗсене ҫыхӑнтаракан асфальтлӑ ҫула 40 ҫул каяллах сарнӑ. Юрӑхсӑра тухнӑ ҫул-йӗре юсаканӗ каллех ПМК «Партнер» холдинг. Килӗшӳ тӑрӑх ӑна авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫмалла. Ҫӗркаҫа, паллах, ӑна нимле майпа та юсаса ҫӗнетеймӗҫ. Техника стоит. Техника тӑрать, контракт авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тухать. Ун хыҫҫӑн эпир подрядчикпа килӗшӗве пӑрахӑҫласшӑн. Ыйтусене суд урлӑ татса паратпӑр. Малалла ҫӗнӗ аукцион ирттересшӗн. Подрядчик хальлӗхе телефонсене тытмасть, ҫырусене те хурав памасть. Тӑвай районӗнчи Чутей ялӗнче те лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Тӗрӗссипе каласан, 300 киллӗ ялта асфальтлӑ ҫул пур-ха. Анчах Чапаев урамӗ тӗлӗнче вӑл пӗтет. Энергосервис подряд организацин ӗҫсене 16-мӗш ҫултах вӗҫлемелле пулнӑ. Кунта пачах ӗҫлемен тесе калаймастӑн. Тимӗр-бетон пӑрӑхсем хурса шыв юххине тунӑ. Анчах вӑл та палӑртнинчен кӑшт пысӑкрах диаметрлӑ пулнӑ. Малалла газ тата шыв пӑрӑхӗсене куҫармалла пулса тухнӑ. Планпа вара ку ӗҫсене пӑхса хӑварман, ҫапла ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Ҫырусем ҫыртӑмӑр нумай, ма вӑхӑтра тумастӑр, эсир контракта пӑхӑнса ӗҫлеместӗр тесе. Анчах та хӗле кӗре пуҫларӑмӑр, ҫула туса ним те тумарӗҫ. Ҫавӑн хыҫҫӑн эпир хамӑр енчен, пӗр енчен ҫак контракта пӑрахӑҫларӑмӑр. Вот вӗсем ҫак контракта пӑрахӑҫланнипе килӗшмерӗҫ, пирӗн ҫине суда пачӗҫ. Суд йышӑнӑвӗпе подряд организацин 2017-мӗш ҫулта ҫула туса пӗтермелле пулнӑ. Анчах та подрядчик хӑйсен сӑмахне тытман. Ӗҫ-пуҫа уҫӑмлатас тӗллевпе эпир энергосервис подряд организацийӗн ертӳҫипе телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл вара хӑй айӑпне йышӑнмасть. Халӗ тӑвайсем подряд организаципе килӗшӗве чарса лартма кирлӗ хутсем пуҫтараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал чутейсен ҫулсӑрах ларма тивет. Пӗтӗмӗшле илсен вара республикӑра кӑҫал 230 ытла ҫул лаптӑкне юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Паянхи кун тӗлне 10 объектра ӗҫ тытӑнса тӑрать. Вӑл шута Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай ял тӑрӑхӗнчи ҫулсем те кӗреҫҫӗ. Паллах, айӑплисене явап тыттарӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем малашне аукционсене хутшӑнаймаҫҫӗ. Ял ҫыннисен вара малашлӑха шанса ҫул кӗтесси ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев.